Sir, iti sa baling pa nga bangir, iti kabugaw Ilocos Sur Circuit may sa karigiti papapanan dagiti na dumadumang LGUs nga daytoy circuit pagturturungan dan sa nga umay pag Benz of course kita and das yes sir kita and iti obobraen iti liderato yu sir ken of course dagiti mabalinda nga i-adapt met nga daytoy ket ipatungpal da met karigiti ili nga ayan. Well, we appreciate DJ nga ububaranti na dumaduma nga ili nga umay damat courtesy call ken kastamet dumawat iti makungkunang advice no kusun iti pamayan damat ken di local government da on how we do things ditoy mabalinda mo iyawid no maadal da isunto pay nga mainayon nga magpapintas GN da and it also goes the other way around no adtoy dan tumat yung istorya dan tumat no kusano mat G ayan data no di kasta no numat ti best practices da padasa mo nga i-replicate mo tuladan ta kada LGU ti kinagpeso na kag titinulungan kam amin amo mati LGU nga makita nga ket nga ti labangan ti mesa ken mesa haan nagtitinulong kam amin ta ti number one nga benefit nagtitinulong ti kada LGU syempre dagiti umili Tibiyang nyo, sir, adami dagiti pagturturungan tayo nga ili, tapnon ti kasaket, dagiti ububraan tayo dito, ikat, ada iti additional nga ipatungpal tayo met, iti pagsayatan na gito umi. technically no dagiti umayag benchmark ditoy isu damat ti pagkongkonsultuhan ka palitan pero syempre home turf ko matan no hang ko masapul ti agbiyahe pero there are times nga agbiyahe nak this is not a sanctioned or official trip mat no dagita informal trips ko side trip nak mat nga personal ko observe bak mat so nga no dati makita nga good practices mati sa baling nga ili if I really have the interest talaga damag-damag ng pati jay han ko maya mamuti bagik nga mayor kawan aw mo mamati no bagak nga mayor naktikas to nga halang so nga DJ, ag-observe man lang. Just like dati Camposanto me, DJ IRR when implementing rules na actually naadal ko data di Manila, di Mandaluyong ta napanak na pimasyar hang kumanya mamuji bagik. Hinitak lang no kusano ti proseso, ano DJ rules na DJ ta isumati nalak nga adal nga implement